ma ei näe nagu mingit põhjust, miks ma peaksin loobuma. Tõeline Eesti mees. Tema nimi on siis Vello. Vello Vaher. Vist ainukene inimene Eestis, kes on käinud sellises saates nagu America's Got Talent. Mul on veel nii palju eesmärke, nii palju tegemisi, et selles mõttes kui... Tere tulemast QLA 29. saatesse ja QLA podcastis me räägime võitmisest. Just võitmises nii eraelus kui ka äris ja räägime päevakajalistelt trenditatud teemadel, mis on seotud rahaga, ettevõtluse, investeerimisega, spordiga ja põhiliselt räägime ka nendest lugudest, mis need külalised meile räägivad, mis nad on kogenud, mis nad on teinud ja kõigest sellest muust. Minu kõrval siis minu kaas saatejuht Saamel Voolaid. Tervitus, tervitus. Ja mina siis Kristoffer Voolaid ja meil on täna külas siis üks tõeline Eesti mees ja nimeks on siis Vello Vaher. Tervitus. Tere. Ja Vello on siis tegelenud akrobaatikaga juba aastast 1985, kui meie eksi. Ja. No aastal 1979 ma tegin oma esimese joogastiilis esinemise. Aha, väga hea. Siis on väga tore. Siin on valitud ka aasta spordi hingeks aastal 2014 Eesti Olimpiakomitee poolt. Täpselt nii. See on päris kõva saavutus. Ja lisaks ka sellele vist ainukene inimene Eestis, kes on käinud sellises saates nagu America's Got Talent aastal 2016. Nii et, ja jõudnud sellega veerand finaali. Ja ma arvan, et see on juba omaette suur lugu. Aga enne kui ma sinna teemasse nii-öelda lasken, siis ma mõtlen ja mõtlesin, et ma küsin, et akrobaatika kui selline väga kompleksne sport. See on väga palju erinevaid tahkusid, väga palju erinevaid asju, mida sa pead tegema. Ja küllab sul tuli vanemates suvi, aga miks sa jäid selle peale? Et miks sa vahepeal ei... Sest sa tegid vahepeal vabamadlus ka 13 aastat, aga miks sa just selle peale jäid, mitte siis, ma ei tea, ei hakkanud jalgpalli mängima või midagi muud? Vaat jalgpalli ei hakkanud mängima sellepärast, et mul käivad jalad niimoodi väljab pool hästi palju. Kui ma jalaga palli sinna lõin, siis sinna poole see pall läks. Ja muusus ma olin jalgpallis päris hea väravavaht. Kui spordilaagrites oli vaja võrku kaitsta, sest seal on ka akrobaatilisi oskusi ju vaja. Minu vanemad otseselt sporti ei teinud, kuigi mu emapoolne vanaisa on lausa maetud metsakalmistule spordiveteranide hauaplatsile, nii et ta oli ka, kes tegi omal ajal kõiki erinevaid spordialasid. Ja sealt mingisugune võibolla vihje oli, aga minu ema soovitas pigem just, et mul oleks ülikond seljas, nii et ma oleks nagu tavaline inimene, noh, nii palju kui tänapäeval ülikonnas käiakse, aga mina just olen tahtnud olla teistest erinev ja olla originaalne. Ja 13 aastaselt ma läksin vabamaadluse trenni, mul ema isa olid lahku läinud, mina tulin emaga Tallinnasse ja siis kui oli vaja maadlusvõistlustele minna pool aastat hiljem, siis ma emale ütlesin, et ma lähen nädalavahetusel kuhugi Kohtla-Järvele võistlema, siis ta sai teada, et ma käin maadlustrennis. Ma olin sellukene ise tegija. Ja 14 aastaselt ma otsustasin hakata absoluutseks karsklaseks, ei joo, ei suitsita. Ja see on mind saatud kogu elu ja see... on üks väga kindel punkt minu elus, miks ma olen just neid asju saavutanud, mida ma olen ära teinud. Siis võtsid pähe, ise mõtlesid, et ma teen ära ja siis oled seda rakendanud siis oma nii-öelda eludel ka. Ja kõik me tuleme oma lapsepõlvest. Ja juba keskkoolis ma näiteks tahtsin viite last. Et paljud asjad on nagu niimoodi kuskil jäänud. Aha. Aga miks just viis? Miks mitte näiteks neli või kuus? Või... No kuidagi hea oli korrutada, et viis naist, viis igana naisega, viis last, 25 last ja 125 lapse last ja nii edasi. Noh, väike nali. Aga noh, näed, mul juba viis lapse last on, aga 25 veel ei ole tulnud. Veel jõuab. Aga jah, see sama, sa juba ütlesid ära, et sul noorest peale tuli. Kas see oli lihtsalt selline ajastu, et
et kui sa tagasi meenutad, et tahetigi rohkem lapsi, sest et tänapäeval selles mõttes, et noh, mis asi on üldse normaalsus, aga normaalses peres või keskmises peres ikkagi viite laste selles mõttes ei ole, eks ole? Et kas... No see oli pigem see algne idee olla nõukogude vastane. Ehk siis... Erineda jälle, nii. Ehk siis, et oli niivõrd suur surve sellele venestamisele ja nii öelda, et mitte minna, noh, praegu võib jälle seda rääkida, kui Venema Ukrainale kallale tungis, ehk siis, et mitte minna nüüd sõtta nii öelda automaadiga, mind lastakse maha, mis sest kasu on, eks ole, aga kui mul on 5 last, siis me hoiame oma väikse Eesti rahva elus ja pigem headusega võidelda meie kestma jäämise eest. Mul on ka kohati päris sellepärast, et isegi ma tõin suudiskirjas välja kusakas laulupidu pihta. Noh, päris palju oli meile koolis tegelikult ju räägitakse, aga just Jansen on ju postimehe siis eelkäija või asutaja. Ja siis tõi siis rahva kokku, organiseeris üritus ära, mehed kõik koos laulsid ja siis see traditsioon hakkas nagu jätkuma. Küllap oli eelnevalt ka, on ju, et ega me kõik asju ka ei tea, aga just see traditsioon, et me hoiame seda laul, noh ja see aasta oli ka ju noorte ja tantsu laulupidu, et me hoiame seda Eesti meelsest, Eesti rahvas oma nelda lauluhältes või südames, et see on päris kõrvalt vaadates päris huvitav välgida, kuidas üks traditsioon nii kaua võib kesta, on ju. Ja eesti keel ka samamoodi ütleks, et on üks vanimaid keeli terves maailmas, et soome-ugri keeltest pärineb, mis pärinevad siis etmioloogia järgi sumeri keeltest, et võiks öelda, et üks vanimaid keeli. Ja kindlasti eestlased on ühed vähesed rahvad, kes on omal territooriumil elanud juba ligi 10 000 aastat, ehk siis paljud on rännanud siit sinna tagasi, edasi, tagasi, aga et kes paiksed on. Mis arvad, mis eestlastele kõige nagu positiivsem külg on? Nagu üleüldse, kui sa võtad rahvust kui sellist, et mis arvad, mis on ühe Eesti inimeseks kõige positiivsem või tema kõige tugevam nii-öelda omadus? No me oleme väga töökad, aga see on võibolla tulnud ka sellest, et taludes noh, varem ka pärisorjusena oligi vaja kogu aeg tööd teha. Ja me oleme tänu sellele edasipüüdlikud ja rügame. Meid on vähe ja me peame saama tugevateks igal alal. Ja kui vaadata meie kogu seda Eesti rahvast, siis me oleme igal alal piisavalt head. On see siis laulmine, olimpiamängud, ühe inimese kohta, ehk siis me ei saa võistelda suurriikidega, aga kui jagada see rahva arvuga, isegi näed saadeti kosmosesse see kuub, eks ole, ja noh, kõik need interneti asjad ja me oleme sellised väga töökad. Väga süksed ettevõtlikud võiks isegi öelda. Ma ütleks, et sul on ka sellist ettevõtlikus pisikat, et küll see võibolla täielikus nii-öelda business maailmas ei ole, aga jällegi oma siis tsirkusekoolid ja kõik, mis sa oled teinud, projektid on ja laste. Tsirkusekool on minu tütarde rida, nii et ma võibolla olen annud selle pisiku ja selle hüppelaua, aga tsirkusekooli ajavad tegelikult mul tütred Endla ja Lembi, kellel on siis omakorda 3 poega Maru, Ruhe ja Rune. Väga põnevad nimed ja väga huvitavad. Töökusest rääkisime ja ma usun, et vaadates, kuidas sa mingisugused asju oma kehaga teed, kogu see akrobaatika, mis just kui motivatsioon on sul täna siia maani ja üldse olnud elus viia oma keha ja ühtlasi ka vaimu nende piiride, nii kuhu sa oled viinud.
kus jalad lähevad sinna ja käed sinna ja kõik, kõik need noh, ekstreemsed asjad, mis sa teinud oled. Et kust tuleb see, et ma tahaks üksed asju osata või tahaks üksed asju teha? Selle taga peab ikkagi olema selline meeletu taha ja töö, kus ma saan aru. No võt ongi selline eesmärgi püstitus, kas see on seotud sellega, et ma olen oma tähtkujult sõnn, mida ise loomustabki töökus, järjepidevus, visadus, võibolla mitte kangekaelsus, mis on rohkem jäära teema, aga ikkagi selline... Saamal on jäär. aga kui ma päris väiksena mängisin hästi malet, siis ma tahtsin saada maailmameistriks. Kui ma hüppasin natukene kaugust, tahtsin saada maailmameistriks. Kui ma läksin vabamaadust treenima, tahtsin saada maailmameistriks. Näed, ei tulnud must. Seda, aga akrobaatikas võibolla maadluse ma selle tõttu pidin natukene tahaplaanile jätma, et ma 16-aastaselt sain peapõrutuse. Hüppasin kõrgust ja maandusin kukla peale, kuidas see täpselt juhtus, keegi ei tea, ei näinud nii-öelda mälukaotuseni. Aga siis ma hakkasin spordilaagrites tegema selliseid joogaetteasteid, siis mingil hetkel aastal 1984 tegin breaktantsu, siis kui sündis poeg ja neli tütart, siis nendega hakkasin kohe esinema, see on siis aastast ütleme 86 ja siis veel tegime ühe ramumehega, sa oled ka ju ka tõstja, Kristoffer, et üks Raimo Pooman oli tõstja ja siis tegime sellist numbrit, et tema tõstis 40 kilost kangi ja mina rippusin siis veel omakorda selle kangi küljes, nii et mitte ta ei hoidnud kätest minul, vaid me mõlemad hoidsime kangist ja siis tema tõstis, eks ole, ja siis ühendasime sellise numbri ära. Mõnda aega tegime. Ei kujuta ette isegi muhikese või välja näha, et korraks nüüd peas käis nagu pilt tärbi, et otta tõstmine, rammumees tõstab seda kangi üles ja sa riiput seal ma olen mingi, et kus ta pidi 2 meetrine siis olema. Ei noh, sealt oligi vaja siis läbi pugeda, eks ole, sellest kangi alt ja siis sangpummidest sai keevitatud sellised ümarad munad otsa nagu 100 aasta tagused rammumehed. Ja mis mind nagu edasi viib, et ma ei ole kunagi olnud mingisugune allaandja või minu jaoks ongi tähtis see teekond ja ma kavatsen ka 80-aastaselt veel nii-öelda noorte poistega võidu kategõrdusi teha ja ma ei saa aru, miks ma peaksin lõpetama, et väga paljud minu vanused mehed suured kõhud ees ütlevad, et rahune maha, ära tõmble ja ära endale liiga tee ja nii edasi ja nii edasi, aga kui see pakub mulle naudingut, ma siiralt naudin trenni, nii nagu ma tegelikult naudin ka maatööd, ehk siis mul on rannamõises vana tuuleveski ja siis seal on aastast 87 mütatud ja nagu Tallinna linn, et mitte kunagi valmis ei saa, aga õnneks mulle meeldib nii füüsilist tööd teha, kui mulle meeldib trenni teha. Ma naudin seda ja kuigi minu tegevused tihti peale toovad kaasa igasuguseid spordivigastusi, mis teevad mingit tagasi lööke, aga ma kukun, tõusin jälle üles ja ma ei näe nagu teist põhjust, et või mingit põhjust, miks ma peaksin loobuma. No, miks ma peaksin järsku katkestama? Miks sa peaksid järsku ära katkestama söömise, hingamise või noh, minu pärast kas või flirtimise naistega? Eks sa lihtsalt ühel päeval ütled, et ei, ma enam ei tee niimoodi. Et me oleme mõeldud liikuma, eks ole? Just. Ma usun, et üks väga... võid mind parandada, aga sinu üks väga suuri nii-öelda edusaladusi, miks sa täna
liigud, näed hea välja, arvestades, et sul võiks olla kõht ees või sa ei jõua liikuda või paari liikumise peale hakkaksid ähkima või puhkima. Kas sa kuidagi toitud ka nagu väga palju teadlikumalt või see põhiline nii-öelda vorm ja kõik see tulebki selle pealt, et sa lihtsalt liigud kogu aeg ja toimetad ja tegutsed? No ma olen eluaeg väga palju armastanud magusat ja praegu maatööd tehes igapäev see on ühe halva ja mõnikord on selline šokolaadi aeg või sefiiri aeg, aga eks ma põletan selle kõik läbi. Ja lapsed muidugi ütlevad mulle kogu aeg, et ma peaksin tervislikumalt toituma, aga ma igal hommikul võtan õli, et siis need igasugused omegad, siis pärast seda, kui ma olen kolm keedetud muna söönud ja kaerahelbe putru, mis annab nagu need pikad süsivesikud ja noh, munadest valgud, et siis ma söön suira, natukene, mis on mesilaste toit. Minu loogika on see, et kui mesilased saavad söönuks, siis seal peavad olema kõik vajalikud asjad. Mm-hmm. Peaks mina ka söönuks saama. Mm-hmm. Ja siis muidugi vitamiinid, õhtul magneesiumit, mineraale ja siis veel kuidas kunagi, eks ole. Ja kindlasti liigestele kollageeni. Econfiti kollageen on siuke... Ja see on siis muutunud selliseks, nagu need asjad, mis sa nimetsid selliseks rutiinseks juba pikemat aega, et neid sa tarvitad ja need on taganud sulle siis sellise parema enesetunde ja kogu selle. Jah, eks siis mõni küsib, et kas sa siis päris toitu ka sööd, et sööd ikka, et ma väldin igasugust, nii nagu ma olen absoluutne karsklane, ma väldin igasugust sellist nii-öelda päris keemiat. Või siis kuigi mõni ütleb, et võibolla 70-80 aastaselt peaks hakkama kasvuhormoone võtma, aga noh, et oma elu täisväärtuslikult lõpetada. Aga noh, praegu ikkagi ma olen sellistest asjadest vältinud. Nii et naturaalne toimib. Just. See oli naturaalne toit, jah. Veise või sealiha ikka ka? Ma olen taimetoitlane, söön liha kõrvale taimi ka. Okei. Okay. Aha, väga hea. Aru saadab. Väga hea. Huvitav ajastu täna, et kus see nii-öelda minu arvates liha tahetakse ära asendada siis selle nii-öelda taimest lihaga. Minu meelest võiks teha kapsa maitselise liha steigi, et mis maitseks nagu kapsas. Aha. et seda pidi, et ma nagu ei saa aru, et miks mingisuguseid toite ei peaks sööma. Kuskil, kui on võimalus mingisugust ritsikat proovida, täiesti normaalsed asjad, et see, et inimene võtab pähe, et vaat putukat ei tohi süüa. Noh, ütleme niimoodi, et väga laias laamust. Tantsus söövad. Jah, et söövad küll konni ja küll söövad igasugused koreas koeri ja tegelikult noh, selles mõttes võid ju kõike süüa. No, mis sinu jaoks töötab? Ja selles mõttes saad aru isegi mingites situatsioonides sõja ajal, kui sul on valida või üksikul saarel, kas süüa teist inimest. Oi jumal. Või ära surra. Eks ole, et nüüd hakkame mõtlema, et kas on targem ära surra. Mm-hmm. Perspektiivi küsimus, et võime igasugused asju öelda, aga mis tegelikult... Elu ja surma siis, küsimus on, siis on siis teine lugu. On, kui asjad muutuvad, on ju. Kuidas, rääkides nüüd sellest toitumisest ja treenist ja kõigest, kuidas üks mees suudab rippuda hammastega nagu, ja hoida ja kui kaua sa oled pidanud seda treenima. Vaat sellega oli niimoodi kunagi tööstusprojektis oli üks väike jõusaal ja seal tutusin sellise tüübi nagu Voldemar Kuristik, kes tõmbas sammastega maast kuskil seal 240 kilo või midagi sellist ja rekkat niimoodi What? Tõmbas veerema ja nii edasi. Aga tema tegi seda väga primitiivsel moel, et turvavöö õmbles läbi, pani tagumist hammaste taha ja siis tõmbas.
Ja siis ma mõtlesin, et minu hambad ei ole nii tugevad. Või noh, et on ikka parandatud neid ja Eesti hambatehnikud tegid sellised hammaste jäljendid. Ehk siis ülalõuast, alalõuast, siis see hambumus, kui palju on need esihambad ees, kui palju nad kokku lähevad, siis tehti kroomkoobaltist selline tugev karkass sinna ümber vastavalt minu hammaste kujule. Siis selline nagu boksijatel on hamba kaitse ja sisuliselt kui ma seda hammustan, siis ta tõmbaks mind nagu terve peaga ja põhiteema on tegelikult siit see trapetsi lihas kuni kutlani välja. Ehk siis põhiteema on kael, kaelalihased, mitte hambad ja kui tõesti nüüd minu raskusele lisaks veel mul on kaelaga ma olen tõmmanud 88 kilo. Veel kätteotsas on 44 ja 44 hammastega ma olen rippunud lisaks enda rasku selle 68 kilo. Ehk vaat siis hakkavad hambad ka tuikama, et paar päeva on hammastel ka valus. Aga kui ma Guinnessi rekordi tegin, tunnistus on mul kodus seinal, lauluväljakul toidumessi raames rippusin 4 minutit ja 12 sekundit. Ja vaid siis oli ka nii, et mitte hambad ei valutanud, vaid kaks päeva ma pidi niimoodi pead keerama, kui ma tahtsin voodis külge muut niimoodi keerata. Ehk siis kaelalihas on see põhiteema. Aga nüüd ongi, et kuna ma olen teinud vabamaadlust, ehk siis seal juba on see kael on põhiteema, nii et ma olen ka oma täiskasvanud poega pea peal hoidnud tasakaalus, et ma suudan seda pidi, aga ma suudan siis ka teist pidi, et need kael on mulle. Tugev. Nii et mõnikord mõne foto peal vaatad, et need, need sooned siin on ikka. Annab treenid on ju, aastate pikkune töö. Ja, ehk siis nagu mõnel on, eks see muskel siuk hästi relleerida, ehk siis... Ei, rasaprotsent on sul ka väga hea, et selles mõttes ei ole midagi öelda. Võiks öelda, et isegi pikkaajalise elusaladus ongi see, et piisavalt, kuskil ma kuulsin, vist oli isegi Instagramis, et keegi kinnisvara investor ettevõtja ütles, et nüüd mina tahan hästi kaua elada, 150 aastat põhimõtteliselt, ei tea, kas see on võimalik, aga pean tegema hästi palju jõudrinni. Ja pean tegema hästi palju siis seda kardiovaskuliirset, mida isegi kuidas Eesti kõrst nii täpselt öelda, aga kardiotöösõnaga, et need, mida, ja sul on palju lihasmassi oma nii-öelda, mitte et sa oled julmalt suur, aga lihtsalt oma kehakohta on sul lihast, lihase protsent on nagu suur ja ma arvan, see hoiab ka inimeste kauem elus, võt see kuvitav mõte. Aga ma tahtsin küsida seda, et see on suuk ütlus, igast vigastusest on võimalik välja tulla. Jah. Ja ma usun, et sul on neid palju olnud. Mis sa teed tavaliselt, kui midagi juhtub? No ütleme, kõige hullem oli mul jah 2017, kui mind pillati pea peale kolmikakrobaatikas ja ma sain lülisamba murru, 12. Rinnalu lüli, disk läks katki, siis... Nüüd ka inglise keeles bone, ehk siis lüli sai kokku surutud ja siis veel murd, niimoodi kõhupool, see kolmandiku pool. Ja kui arst ütles, et tuleks ikkagi nüüd tervetest lülidest kaks ja kaks polti läbi puurida ja mingisugune metall varras sisse panna, ja siis, kui ma küsisin, et kas seda saab kuidagi kumerana panna, et ma saaks jalgu kaela taha panna. Ja kuna ta õnneks ei teanud, kes on Vello Vaher ja et ta on kuskil Ameerika Scott Talentis käinud. Ja siis ma mõtlesin, et kui nüüd nii-öelda heas mõttes, kui minusse ei suhtuta kui olümpiasportlasesse, kes nüüd noh, kahe kuu pärast peab võistlema minema, vaid tavalisse, ütleme, 53-aastasesse vanasse inimesse, kel pole enam eesmärke, et siis ma pigem tahaks usaldada neid inimesi, kes nagu minusse väga-väga spordimeelselt suhtuvad. Ja ma loobusin sellest operatsioonist
ja arst ütles, et noh, et kui kõndida ei taha, siis ära ärge tulge operatsioonile. Ähvardavad sõnuga. Noh, ütleme, see oli ka võibolla tema praktika, aga läks pool aastat mööda, panin õlale oma keha raskusega kangi, 72 kilo, tegin 24 kükki ja aasta pärast seda vigastust tegin kõik oma kõige raskemad trikid ära ja praktiliselt aasta pärast olin Saksamaa Got Talentis, taas supertalent. Mm-hmm. Nii et suutsin sisuliselt aastaga sellest vigastusest välja tulla, aha, mille kohta võibolla tavainimene olekski olnud, et kui kõndida ei taha, jäädki elu lõpuni. Aga minu põhimõte on ka üks see, et vaata, inimesed tihti peale ütlevad, et ta on näppaige, mm-hmm, et ta ei saa jooksma minna, et see tuikab. Mm-hmm. Või siis, kui sul on jalg haige, mm-hmm, sa ei saa ju trenni minna. Sellepärast, et kuidas ma trenni jõuan, et lõuga tõmmata. Aga minuga on just vastupidi, et siis ma olin niimoodi, et ma võtsin valuvaigisteid ja nelja käpukil käisin lausa 5 päeva niimoodi magamistuast elutuppa ja köögis 2 päeva üldse ei käinud. Ja ainult 4 käpukil ma ei hakka praegu demonstreerima, kuidas ma seal vannituas hambaid pesin ja kuidas jalad tudisid ja kätega ennast üleval hoidsin. Ja ma läksin selili maha, panin jalad 90 graadiselt diivani peale ja naine tõi mulle sellised kergemad hantlid ja siis sellist, noh, ütleme, mis nad on, 6 ja 2 ja siis selili maas, rinnalt surumis, siis igasuguseid tõmbeid ja siis mingid ekspandrid ja ehk siis, et ma ei saanud kõndida. Aha. Ma olin valudes, aga ma treenisin neid asju, mida ma sain treenida. Ole? Ja kui sul on, oletame, 3-4 asja haiged, noh, tihti peale küünarnukid, kui neid tipse teed, olen 60 kiloga tipsi teinud. Inglis selles. Ja vastusin enda reha peale, eks siis rööbaspuudel surumist. Yes. Ja kui kõik kohad valutavad, noh, siis tihti peale kõhulihaseid apse, eks ole, ehk siis kõhulihaseid ikka teha saab. Me siin enne saadet ja rääkisime sellest, et kui eesti keeles rääkida, siis võiks lõpuni rääkida eesti keeles ja mitte sinna vahele pikkida nii inglise keelt kui ka, ütleme, muid keeli. Me mõjutame siin. Mitte sõbralike rahvaste keeli. Eks siis selle uskumatu loo taga, kuidas sa paranesid, on ju ikkagi selle loo põhjal jälle see tahte jõud. Et ma tahan saada need asjad korda, ma tahan uuesti teha neid asju, milleks ma olen suuteline ja mõnikord kui isegi loogika või teadus ütleb, et näed, et sa pead nii tegema või nii ei ole võimalik, siis on võimalik ka just kui nende piiride vastu astuda ja nendest piiridest ka just kui üle astuda, eks ole. Et kõik on nagu siin peas kinni, mis on ma mõtlesin, ma küsin väga crazy. Ma mõtlesin, ma küsin, mul just tuli see mõte, et see Ameerika talendisaade igaüks sinna ei saa. Lugesin lugu, kus sulle helistati ja kutsuti saatesse, aga ma mõtlesin, ma küsin, et hetk enne lavale minekut, mis sa mõtlesid? No vaat, minuga on selline asi, et ma võin olla 6 aega või 2 kuud enne üritust väga närvis. Aga ma tean, et kui minu varvast on juba näha, ehk siis ma olen laval ja siis on lava minu. Ja siis kaob igasugune närv ära, sest sa oled laval. Ja seal ei ole enam mingisugust tagasi teed. See on umbes nagu bensi hüppega. Sa võid karta enne hüpet, aga kui su juba nii öelda nüüd varbad lahti tulevad, sa juba lendad. Seal, no mida sa enam seal lennu ajal kardad. Ja tuld ja tuleb ära teha. Ja ma tegelikult, kuna mul on kogu aeg olnud, mul on kunagi ka alaselga lõigatud seda alumist diski väljasopistumist. Ja ma mõtlesin, et peaasi, et ma nii-öelda oma seljale viga ei teeks, et selg laseks selle ära teha. Ja ma olin kindel, et kui mul selg alt ei vea, et siis ma pääsen ka edasi.
sa mainisid, et sa tegid isegi nüüd nädalavahetusel käisin siis beebi võimlemas, on ju, et väga lahe. Tulge Arigaatosse, igal laupäeval beebiga võimlema, jah. Täpselt, soovitan, et väga lahe ja inimesed, kellele ma näitasin mingit videot või vaatasid storyt ka või lihtsalt rääkisin sellest, siis nad ütlesid, vau, väga lahe, et tahaks ka või, et kuule, et noh, kes nüüd siin üks sõber saab isaks sügisel, siis sa ütles, et ma pean ka tulema, et pääs ei ole. Ütlesin tõle, et nii, siin on need raamatud, mis ka olen läbi loed. Okei, ühesõnaga, nalli naljaks, aga just see talendi saate koha pealt tuli see mõte, et ma vaatasin seda videot uuesti teile, lihtsalt, et näha, mis publika reaktsioon oli. Ja Simon Cowell oli terve aeg. Oh my god. Et siis mul jäi mõte, tuli see mõte, et kas nad peavad nagu tegema süksid nagu see või seal nagu päris ehedalt nagu reaktsioonid vaatasid, et holy, nagu, et kuidas üks mees suudab sellised asja teha. Ja. Eks seal oli seda siirast imestust kindlasti ka. Aga kui ma vaatan, kuidas nad imestavad mõne teise numbri peale, mida mina võibolla olen juba kümmet sarnast numbrit näinud tsirkuse puhul, ja siis ka kommenteeritakse, et no, see on nii ainulaadne ja nii uskumatu, siis noh, juhu, nad ikkagi peavad ka oma emotsioone teravamalt näitama. Tele saada ikkagi, just. Ja, see on ju nii populaarne ja nii võimas ja sina ju jõudsidki veerand finaali, eks ole, ja nägid kõiki neid telgitaguseid, kuidas seal see sebimine käib ja see päris publik ees. Sest et mul on see saade alati tundunud ikkagi väga selline aus ja nagu siiras, et nagu päriselt need emotsioonid on väga võimsad seal. Kui palju on seal seda showd ja mingisuguseid stoppe ja igasuguseid sellised asju, ja sellist võibolla nagu näitlemist ka just kui versus siis nagu päriselt need emotsioonid, mis seal on ja kogu see publiku emotsioon ja kõik see värk. No kui ma lepinguid kirjutasin alla, siis erinevates kolmes voorus kirjutasin 50 ja 70 ja või oli 40, 50 ja 70 lehekülge A4. Eks siis ja muulgasega ma seal väga telgitaguseid rääkida ei tohi ja ei tohi nii öelda edasi oma kogemusi õpetada. Aga no seda emotsioon ikka rääkida tohib ja selle koha peale tahaks veel öelda, et vaat kui kunagi Baruto, Kaido Öölson ütles, et ta ei usu, et järgmise 100 aasta jooksul keegi jõuab sumovaadluses nii kaugele, siis pärast seda Ameerikas Got Talenti mul oli umbes sama tunne. Ehk siis nüüd on 2016, see on siis juba on 7 aastat peaga. 7 aastat on möödas ja ei ole keegi jõudnud. Ehk kaks kõige kõvemat saadet Briti Got Talent, samamoodi, kus on Simon Cowell žüriis. Mina olen veel käinud Saksama Got Talentis ja Gruusia või Georgia Got Talentis Nigeri. Ehk need on siis üle maailma sellised formaadid, selle Got Talenti formaadid vist kuskil 70 riigis umbes seda korraldatakse. Ja ütleme, et emotsioonid on vägevad ja kui ma jõudsin siis 36 hulka ja veerand finaali ja kui ma lõpuks enam edasi ei saanud, siis seal oli ka näiteks nõustaja, kes siis kõiki neid tundeid proovis leevendada ja ma tunnistan, et ma ikka siiralt häälega oma 5 minutit nutsin ja see oli selline tunne, et nagu oleks olnud abielu lahutus, kuigi ma ei ole seda ise õnneks pidanud kogema. Aga ma mõtlesin veel oma 2-3 kuud peaaegu iga päev, et mis ma oleks pidanud tegema teistmoodi, et oleks, et kas ma, kui ma oleks nii teinud, kas oleks saanud veel edasi. Ja need emotsioonid olid ikka meeletud.
Ja kui sa küsid, et seda, et palju on seda ehedust, ehk siis miks seda saadet vaatab, seal 11 miljonit ja noh, 10-12 miljonit, sellepärast, et nad oskavadki hästi lõigata. Mm-hmm. Ja ütleme, ma olen neid näiteid toonud küll, et kuidas nad oskavad väga hästi sul niimoodi sinu sõnast või sellest intervjuust, kui ma noh, tund aega rääkisin, millest nad võtavad just noh, näiteks, et miks sa, et miks sa noh, miks sa siia saatesse tulid? No jah, miks sa siia saatesse tulid, noh, nemad kutsusid mind. Jah. Eks ole, aga noh, et aga miks sa seda teed? Noh, et ma tahan saada kuulsaks. Noh, noh see on ju lihtne. Ja siis nad küll küsisid ja lõpuks siis sa, kui nad on juba 7 korda küsinud sama küsimus, siis I just want to be famous. ja vaat selle, nad saavad selle emotsiooni kätte, aga nad nii-öelda urgitsevad ja siis lõpuks, eks ole. Show. Ja ütleme seal viimase kolmanda vooru ajal siis lõpuks ma andsin ennast rohkem nende juhendada, ehk siis ma juba olin selles mõttes natuke nagu näitleja, et tema tantsid need eesmärgid ette ja siis oled seal Hollywoodi mäe peal ja Hollywood, ehk siis, et siis ma võibolla ei olnud enam päris mina ise, aga sa võtadki ennast juba nagu nii-öelda lähed sinna rolli sisse, eks ole, nii nagu nemad arvavad, et see kõige paremini müüb. Palju sa pidid enda esitust muutma, et nemad võibolla ütlevadki, et äkki teeksid hoopis niimoodi või seal teeksime niimoodi. Ma ei tea, kas sa tohid üldse rääkida nendest asjadest või see, mis kõik laval toimus, see oli ikkagi täiesti sinu nagu otsustada ja sinu teha. No selles mõttes neid muusikaid ja kõike seda ikka sai palju niimoodi valitud, et mis nendele sobib ja mis oleks siis nii-öelda tänapäevane ja mis kõik need trendikas ja nii edasi ja nii edasi. Ja nad tahtsid saada kogu aeg mingid videoid. Ehk näha, mida ma siis laval teen, aga kuna ma kokku tegin 3 vooru peale, ma enam täpselt ei mäleta, aga vist 2-3 trikki, mida ma üldse olen elus ainult seal teinud ja mõningaid trikke, mida ma tegin elus teist korda, siis ma ei saanud neile seda järjest video saata. Ehk siis ma pidin nii-öelda kirjeldama ja siis panema nii-öelda 3-4 videost kokku, et vaat ma nüüd hakkan midagi sellist tegema. Ja mul veel need rekvisiidid, muuses rekvisiidid, kuna ma olen ehitusinsener oma nii-öelda diplomi poolest, küll kütteventilatsiooni erialal, aga kuna ma pidin oma rekvisiidid kõik koha peal üles ehitama, siis ma kõigepealt uurisin, kui millised on lennuki pagasi mõõtmed A+B+C, palju on maksimaalkaal, siis selle järgi ma vaatasin, kui pikkadest pulkadest ja metall nelikant torudest ma saan nagu Lego kokku ehitada ja siis lõpuks 3 kohvrit, et see metalli seinapaksus oleks täpselt nii, et minimaalne, et ta nüüd veel kõigub, aga ta ei murdu, aga et ma ei peaks minema sinna, ma ei tea, 10 pagasiga ja et mind üldse lennukisse lastaks. Eks. Ja kuna see rekvisiitide ehitamine käis samal ajal, kui nad juba videoid tahtsid näha, et siis ega seal ikka seda tegemist ja see, kui palju meile sai kirjutatud ja kui paljude inimestega suheldud. Ma olen mõelnud, et võiks selle kokku arvutada nüüd või üle lugeda, aga see on nii meeletu töö, et mitme 10 inimesega seal sadu meile. Mm. Küll kostüümidest, küll sinu see jälle inglise keeles background, eks ole, nad tahtsid tegelikult kõikide minust ilmunud
ajakirjade, ajalehtede eestikeelset ja ingliskeelset siis tõlget. Aga tead ise, kui oled Eestis natuke tuntud, siis sul on paar banaanikastiteid neid ajakirju. Mm-hmm. Ja noh, siis seda oli vaja tõlkida ja neile saata ja lapsepõlve fotosid ja lapsepõlve videoid ja kõike. Ja siis vaat, kui neil oli nii öelda võibolla 10 tundi materjali, siis nad lõikavad see 7 minutit kokku. Ja minule pühendati igas saates oma 7 minutit, nii et selle üle ma olen väga, väga õnnelik ja rahul. Väga äge, väga äge, väga äge lugu ja ma arvan ka kogemus. Üks ju elu kõige, ma arvan, ägedamaid ja meeldejäävamid kogemusi. No kindlasti ma oma elu rehkendan selle järgi, et elu enne Ameerikat ja elu pärast Ameerikat ja ütleme, et kõik oma üle 4000 jooga esinemise, mis ma enne seda olin teinud, need ühel kaalukausil siis isegi Ameerika esimese vooru saade kallutab need üles. Ja kuigi ma nüüd 1,5 aastat tagasi käisin ka ühes saates Prantsusmaal Game of Talents, millest ma ei tohi ka 10 aastat ühtegi fototega videot postitada ja intervjuusid sellel teemal anda. Aga see on üks teine formaat, kus on siis, noh, võibolla... Nii et kui välja tuleb, siis saab vaadata. No ütleme, natukene see meenut võibolla meie saade see näita oma häält, eks ole, kus siis sa lähed lavale täiesti kodukootud riietes ja siis kohtunikud ja siuke meeskonnatöö hakkavad mõistatama, et antakse seal 6 või seal 4 erinevates voorudes, antakse erinevad valikud, et kas sa nüüd oled nii öelda köielkõndija või akrobaat või mustkunstnik ja siis vastavalt sellele siukene selline peremäng ja üle maailma olid siis talendisaadete finalistid kokku kutsutud küll Uusmeremalt, Indiast, kuskilt Ameerikast ja selliseid artiste, keda ma siis kas või seal samas Ameerikas Got Talenti saadetes olen näinud. Prantsusmaal on ka üks ju kuulsamaid sirkuseid maailmas, Cirque Medrano, ja ma ei oska öelda, aga... Medrano, jah. Ja. No ütleme, neid kuulsaid on ju palju, et võibolla kõige rohkem inimesed teavad veel nii-öelda Kanada päritolu Cirque du Soleil, eks just, ole. Just. Aga eks neid kuulsaid sirkuseid ole... Ja Prantsusmaal on ju see tänava kunst, et kes seal teevad miimikat ja kes on mingi kulda täiesti ennast ära värvinud. No, väga tavaline nähtus, et nagu mõtlesin küsin, et kuna sul seda nagu tausta on ka natukene, et siis mis, ma ei ütle, et sa on nüüd sirkusakrobaatalid puhtult, et ma ei teagi, kas sa oled sirkuses kunagi nii-öelda esinenud või mänginud. On ju, aga... Ma olen 5 korral käinud 8 kuud, kokku 3 aastat. Itaalia sirkusega käinud niimoodi Horvaatia, Slovenia, Itaalia, Hispaania, Portugal, Maroko. Aha. Ja elasimegi Haagis suvilaga perega ja sirkuse telk. Ja kuigi ma olen kõik olnud iseõppija, aga ma olen ikkagi selles mõttes professionaalses tsirkuses leiba teeninud. Aga ma sain aru, et see elustiil päris sulle ikkagi ei sobinud vist, on ju, et kuskil sa oled maininud ka, on ju, aga... Vaat seal oli niimoodi, et ega tsirkus inimesed tegelikult nendega midagi rääkida ei ole. Et nendega võib ainult rääkida tsirkusest, rekka autodest, kuidas kuskilt läbi sõita ja siis veel kuidas oma nii-öelda jäägid maha jätta. Ja polegi nagu midagi, kui sa hakkad seal filosofeerima ajaloost või geograafiast või see on nagu maailmavaade on, nad on ikka kui on 6-7 põlve tsirkusartistid, siis väga nii-öelda kitsa silmaringiga ja kuigi üks tütardes sai seal 3 abieluõeta pärnekut ja nii edasi, et väga lihtne oleks niimoodi jäädagi, eks ole sinna tsirkusesse ja võibolla oleks siia maale pand. Niimoodi
elu lõpuni, aga ma olen ikkagi ka Eesti patrioot ja ma leidsin, et minu lapsed peavad saama siin Eestis korraliku hariduse ja Eestis. Ma korra puudutan siis seda, kui ma tsirkused ei mängu, et siis see tsirkuse kool, et sul tütrad seda teevad on ju ja sina nii-öelda aitad ka neid natukene kaas on ju, aga mitte siis ma saan aru, mitte päris igapäevaselt, noh, nii palju kui ma kirjeldustest siis lugesin ja aru sain on ju. Ja ma võtsin, ma küsin, et mis arvad, kus see mõte neil tuli, et miks nad tegid selle? Miks nad teevad seda? No võt, mul on tütar Lembi on endine teivasüppaja, 7-kordne Eesti meister, 11 Eesti rekordit teinud teivasüppes. Ja tütar Endla tegi kunagi pirueti all rühm võimlemist, sai maailmameistrivõistluste pronksi ja siis ta läks fitnessisse üle, kus siis 90 sekundit tehakse akrobaatikat ja siis näidatakse kehavooru. Ja sellel alal ta sai 10 tiitlivõistluste medalit, ehk Euroopa ja maailma meistrivõistluste medalit. No. Nii et kokku 11 medalit. Ja kui nad tegid veel aktiivselt ise sporti, siis nad olid kuidagi õpetusega nagu niimoodi tagasi hoidlikud, et vahel arva pidid mind asendama või midagi sellist. Aga nüüd, kus neil endale rohkem aega, nüüd nad ongi pühendunud ja nad õpetavad veel omi lapsi ja viivad neid võistlema nüüd. Ja kui üldse tütardest läks jutuks, siis see tütar, kes Saksamaal Berliinis näitlejanna on, tema teeb väga kihtilt Linda seda seina ronimist, kuna ta on ka tantsu teinud ja siis ta on spagaadis, jalad igasugused ja käed on tugevad ja kerge kehaga ja väga kihtilt paneb, noh, Eestis on see kivi klimb. Ja tütar Lemme, tema kunagi käis ka Euroopa ja maailma meistrivõistlustel sellisel alal nagu batuudi hüpped. See on muuses olimpiala. Ja, mitte, eks ole, nagu tava inimene mõtleb, et võt see hoovi batuut, vaid ikkagi sport batuut, kus tehakse... Riskilik on, jah. Just. Ja seal on siis vaja 10 hüpet teha ja iga hüppe on siis mingisugune salto ja paremas kavas. Tal oli kas 3 või 4 kahekordset ja siis ülejäänud olid siis ühesed saltod, aga ta oskas teha lausa 7 kahekordset erinevat saltot ja 3 hüppas ka näiteks Poroloni aukudesse. Nii et tegelikult oleks olnud võimeline ka 3 hüppama. Aga praegu hetkel ta on kuidagi spordist tagasi tõmmanud. Kui me nüüd siin perekonna peale juba läksime, eks ole, ja me oleme ühe, ütleme nii, polegi maininud veel ühte väga olulist inimest, ma arvan, et isegi kõige tähtsamat inimest sinu abikaasat aitat, eks ole, et öeldi kunagi teie kohta, et Itaalia perekond Lasnamäelt ja paranda, kui ma eksin, te olete tänaseks olnud 38 aastat koos või on juba rohkem? Jah, aastast 84 tutvusime, ehk siis arvuta ise, et 39 saab tutvusest ja 37 on siis abielus oldud. Üsna pihta panin selles mõttes, eks ole? Ja ongi seal vahel, jah. Et väga, väga pikk aeg ja ma usun, et seda on väga palju küsitud, aga ma küsin ikka, kuna see, mis mina täna näen, on suhete põhjal, et seda pühenduda ühel inimesel on päris raske. Kuidas te olete suutnud nii kaua koos olla? Vaad, siis sa pead kuulema ühte teist podcasti, kas toib konkureerivale podcastile reklaami teha Kristiina Heroodase naiste jutud. Ja väidetavalt olevad seal minu intervjuud kuulatud, ma ei tea, 85 000 korda ja nii-öelda tema saate kõige kuulata on saade või midagi sellist. Ja seal ma rääkisin sellel teemal, et mida naised tahavad ja seal ma räägingi just nimelt seda nii üleüldse, kuidas mehed naistesse suhtuvad suhet oma abikaasaga ja
seal on nii palju neid tahke, et võib seda kõike läbi huumoriprisma teha või rääkida, et et noh, et kaua abielus oled olnud, et too much, eks on liiga kaua ja nii edasi, eks ole, ja samas, eks ole, peab olema see mingisugune vabadus või mida vanemaks saad, et siis peab jääma mingisugune vabadus ka, et ikkagi kas või nii-öelda teisele inimesele silma vaadata ja natukene flirtida, et see, noh, et see ei tohi olla nagu nii, noh, nagu piire sead ja samas jälle, kui naine mul sõidab kolmeks päevaks sõbranna juurde Hiiumaale, et siis noh, ma ei saa öelda, et kuule, et ma tahan, et sa nii-öelda kell 11 kodus oled või kell 9 kodus oled, eks oled, et sa pead andma mingisugused vabadused ka ja need kõik muutuvad jälle ajas. Mm-hmm. Ehk siis neid asju, mida me praegu aksepteerime täna, me võibolla 30 aastat tagasi oleks läinud närvi, eks ole. Mm-hmm. Ja noh, kuidagi oleme suutud koos elada. Ma arvan, et see, nii palju kui ma loen välja, et see huumor on olnud ka ikkagi ju väga suur roll, et võtta väga palju asju läbi huumori. Et siin kuskil öeldi ka, et Aita minust ütleski, et ma lihtsalt armastan oma meest väga. Ja sina olid vist selle peale öelnud, et mina armastan ka mõnikord. Et kas see huumor ongi nagu hästi suurt rolli ka selles ikkagi pikaajalises suhtes, ma saan aru mänginud, eks ole? No nii ongi, et võibolla on see, et minu esisaad või nime ma olen saanud Võruma küljalt Navi külast ja võrukaste kohta kuulsin, et temad pidid ütlema mitte nii otse, vaid nad räägivad kuidagi ümber nurga, et sa pead ise aru saama. Mm. Ehk siis, et mitte tülli minna, et siis sa räägidki mõistukõne läbi lillede. Mm-hmm. Ja võt, mõnikord on hea rääkida niimoodi hoopis kuidagi teistmoodi ja ja noh, see on see sama, kui teed nalja ja siis otsusta ise. Vahelt lugeda, nii. Jah, täpselt. Just. Vanasõnad ja kõik muutitud, nii et kui kirjutasime ka, siis ütlesidki, et eks need ole ladina keelest pärit tulenevad, nii. Ladina keelest, noh, mis on mind lapsest peale edasi juhtinud, on per aspera tastra, ehk läbi raskuste tähtede poole või Ameerikas Got Talentis ma ka ütlesin true hardships to the stars. Mm-hmm. Ehk siis üks teine väljend veel on sic itur at astra, ehk nii minnakse tähtede poole. Mm. Aga kui noh, ladina keelseid väljendid mulle tõesti siiralt meeldib lugeda ja noh, ütleme näiteks lupo in fabula, hunt jutus on eestikeelne vana sõna, et kui hundist räägid, siis yeah. Või, noh, yeah, siis ta tulebki. Nii, et tegelikult väga, väga palju selliseid roomaaegseid väljendeid ongi. Kus sul see huvi nagu tekkis rohkem, et eestlased üldiselt on, mis ma mõtlesin, sa rääksid korraks Võrust, aga ma kõige küsin selle ladina keele kohta ka, et keegi vist meil külalistest rääkis ka, et eestlased räägivadki ringiga tegelikult. Et nad räägivadki ümber nurga niimoodi, noh, et noh, loe siis ridade vahelt. Nii. Aga see otsekohesest on just siis välismalt toodud sisse. Nii. Vähemalt siis niimoodi mulle öeldi. Aga see küsimus jah, et miks sa siis ei vaata nende Eesti vanasõnade poole, vaid sa vaatadki sinna vana Rooma poole. Et miks see just... Miks? Ei, mulle meeldivad Eesti vanasõnad ka, loomulikult, okay. Aga lihtsalt, kui oled nii vanaks saanud, siis see pagas on nii suur, et siis hakkad loomas seoseid. Mm-hmm. Ehk siis vaatadki, et kuigi ma olen pigem maausuline või ütleme, iga rahvas peaks oma enda esivanemate uskumisi austama, aga ka näiteks piiblist on tulnud väga palju nii öelda vana sõnu. Mm-hmm. Noh, ütleme alates kas või sellest, et ära tee teisele seda, mida sa ei taha, mis sulle tehaks. Ja, mm-hmm. ja tähtis ei olegi see, kas seda ütles seal Seesar või mingisugune Voltairid või mingid kunstikud, eks ole, paar aastat tagasi. Või, ehk siis, kui ta on
tulnud meie kõnepruuk ja natuke teist moodi, ehk siis on hea, kui sa tead algaallikat ja vaad siin, noh, tõttu öelda, mulle väga meeldib ajalugu ja kõik need mingisugused seosed. Kui me ajaloost räägiks, siis me võime veel tund aega vist rääkida, et mulle ka väga, väga, väga... Suures näiteks üks kiire repliik, et keegi kunagi ütles, et vaat, et oli seal jutt, Anu Lamp rääkis, et Aleksandriin, et see on tulnud sellest, et Aleksander Suur, eks ole, ja vaata, et ta, tema suri ka 33 aastaselt nagu Kristus. Ja siis ma natuke aega mõtisklesin ja mõtlesin, haa, aga Aleksander Suur suri 400 aastat varem, ehk siis sealt mu enda selline arvamus on, miks Kristus suri 33 aastaselt. Sellepärast, et tegelikult talle see vanus kirjutati, sest tegelikult keegi ei tea, millal ta päriselt sündis, ei teate tema sünnipäeva, pandi ta... Null. Noh, pandi jah, null, et ta sündis jõulude ajal, kus on paganate pööripäev, et siis nemad saaksid ka seda tähistada ja sellel ajal võis Aleksander Suur olla, ikkagi teda peeti jumalaks, ka Aleksander Suurt. Ja nii võimas mees on. Ja et sellel ajal oli tema nii-öelda jumal, ja kuna Jumal suri 33 aastaselt, siis järelikult märgime Kristuse vanuseks ka 33 aastat. Ja nüüd arvatakse, et see algallikas tähendusrikkal vanusel suri Aleksander Suur. Ja kui Anu Lambiga seda ka rääkisime, siis ta ütles, aga mine tea, järsku sul on õigus. Ehk siis, noh, vaat on, et need seosed, et kui sa... Ja sealt tulevadki igasugused eestikeelsed vanasõnad ka, et sa pead neid algallikaid teadma ja looma ise mingisuguseid. Ma olen täiesti nõus, et ega kui ajalugu ei tunne, siis tulevik on tume on ja samamoodi ka see, et eks küllap on mingid mustrit, mis tahavad kordada, nii kaua kuni me nendest õpime. Või siis spiraali moodi liigub maailm, et jõuame jälle 50 aasta pärast umbes samasse kohta tagasi, kus me just olime, eks ole. Jõeldakse ju, ajalugu kordab, eks ole. Küll võib olla natukene teistmoodi, aga tihti peale sinul, kelle elukogemust palju rohkem, tihti ongi täpselt nagu mingisugune see olukord, aga lihtsalt võib olla väikse teistsugused vistiga, et need mustrid ja spiraalid, mis iganes on samad. Ja mina küsiks niimoodi, et hakkasid siin küsima, ma küsin kiirelt vahel ära, et mis järgmiseks? On sul oli sama küsimus. Oli, jah. Et mis, sa oled väga palju asju teinud, raskustest läbi käinud, vigastustest kuni rekordite uute katsumasteni, on sul mingisugune selline suurem eesmärk veel? Mõtlen siis just täpselt võibolla nende asjadega, mis sa oled varasemalt teinud. Mingisugune viia oma keha täiesti uue piirini või saavutada või teha mingisugune uus rekord või? Nii, ma selle uue rekordini jõuan. Kõigepealt, kuna ma börsikrahja ajal 2010-11 mul õnnestus valesti investeerida. Ja nüüd ma olen veel 6,5 aastat Swedbanka vabakäigu vang. Kuna ka nemad investeerisid niimoodi nende pensioni ja need mingisugused fondiplaanid on ikka väga suures miinuses. Ja kuna ma ei taha seda kellelegi teisele jätta, siis üks eesmärk on nii-öelda kunagi saada võlast. Finantsvabaks, eks ole, kuigi ma olen suuteline oma kohustusi täitema, aga sellegi poolest, eks ole, et see on üks eesmärk. Siis teine eesmärk kindlasti mul on Rannamõisas vana tuuleveski, mis on nagu Tallinna linn, mis ei saa mitte kunagi valmis, mis on kohati seotud ka rahaga, aga seda ma ehitan nagu mingit monumentaalskulptuuri. Ehk siis see on niivõrd meeletult kaunis, ilus, võimas
kõik kunstnikud, kunstniku meelega inimesed ütlevad respekt, respekt. Ja ehitusinimesed ütlevad oi, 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 oi. Ja mis puutub nüüd sellisesse erialalisse, siis ühelt poolt, jah, nagu ma ütlesin, et 80-aastaselt ma tahaks ka veel olla füüsilises vormis ja ma olen kindel, et arvestades minu mineviku tõenäoliselt ma kukun veel küll ja küll ja neid vigastusi, noh, sinikatest ma üldse ei räägi, neid tuleb mõni päev mitu tükki, aga maailm on läinud nii väikeseks, et näiteks kui ma käisin kuskil Hollandis ühte reklaamfilmi tegemas, nii-öelda kolmapäeval helistati või kirjutati, teisipäeval olin Hollandis ja siis nii-öelda olingi nädalaga, olin juba saates. Või Gruusia Got Talent 23 päeva anti aega öeldi, et korona ajal, et Eesti on nii-öelda roheline, Gruusia on roheline ja neil oli vaja talendi saadete finaliste, kes siis tuleks nende saadete toetama. 23 päeva ja ma pidin olema vormis. Nii et selles mõttes võib see olla niimoodi, et vaatad oma telefoni ja vaatad, aha, nii. Nüüd on minek ja pean olema valmis. Ja nüüd pean ära tegema ja kindlasti ma võtan kõik need väljakutsed vastu. Aga üks asi, mida ma tõesti olen mõelnud, mis on väga konkreetne, lihtsalt võib-olla on jäänud selle kuidagi asjaajamise taha, aga jube vahva oleks kas siis jalad kaelad aga ka, aga hammastega rippudes niimoodi helikopteriga minna kuhugi 200 meetri kõrgusele ja ilma julgestuseta, et vaata kui oleks nendest kohustustest prii, mis ole, et ei pea kellelegi midagi ja tegelikult oleks ju vahva niimoodi mõnuga lennata, et pole ju vahet, kas sa kukud 5 meetri pealt või 10 meetri pealt või siis 200 meetri pealt, et tulemus on sama. Tulemus on sama, et selles mõttes, kun ma olen 4 minutit suutnud rippuda, spetsiaalselt selle nimel hakata tööd tegema, siis see kindlasti oleks, noh, oma peas ma olen selle korduvalt läbi teinud, et mõned asjad, mis tunduvad esmapilgul süüks, et täiesti tegelikult see ei ole ju, see on kukimuki ju. Oleks lihtsalt vaja helikopterit ja pole olemas piireks ole. Kas sellel hetkel, kui sul tulevad juba ikkagi, jälle kastan ingliskeelsed väljendid, crazyid mõtted, nagu ikkagi heas mõttes, siis kas sellel hetkel tuleb ka abikaas või lapsed, et kuule, naine on mul siin on küll piir. Päris tihti öelnud, et ei ole enam vaja, noh, et sa ei pea ju enam jalgu kõle taha panema ja nii edasi. Et eks nad, et ühelt poolt on mu pere minu kõige suurem toetaja, aga eks, noh, niimoodi mõnikord nad on proovinud ka mind pidurdada, et pole ju vaja, et sa oled ju kõik juba ära teinud ja eks elus on tehtud ju küll, et kui nii-öelda panna ükskõik, mis järjekorras, aga mulle meeldib veel niimoodi öelda, et minu naise arvates on minu kõige suurem saavutus või meie ühine suurem saavutus 5 last. Siis minu tütar Lembi ütles, et minu kõige suurem saavutus on see sama Rannamõisa tuuleveski, kuidas ma selle maakodu olen nii-öelda ise üles ehitanud. Minu enda arvates on kõige suurem saavutus kahtlemata Ameerikas Got Talent. Siis Eesti rahva noorte laste arvates võibolla olin ma üks kõvemaid tiktokereid, aga kuna mul oli kuigi 46,7 tuhat jälgijat, aga kuna mul oli seal jälle nüüd inglise keeles neid reporte oli nii palju, et Dangerous Act ja Child Taboos, ehk siis kuna ma beebi võimlemist tegin, siis reporditi ja minu TikToki konto sai bännäed ja nüüd on pool aastat ta suletud ja tihti peale noored lapsed ütlesid, see on see TikToki staar, eks ole.
aga noh, ka Instagramis on mul mingi 112 000 jälgijat ja... Nii sama nad ei ole tekinud. Jah, ehk siis selles mõttes nende videode vaatamisi ja muuses ühe väikese poisi Roberti, kes seisis Toen Klamangus. Ja miljon vaatamist? Mitte miljon vaatamist. Laike isegi oli vist. Seal on miljon laike, aga kas ta nüüd on 20... Mitte kohe seda vaadatud on? Noh, vaatame kohe järele. Ehk siis 20... Nii, kohe vaatame. Niimoodi nüüd on eetri vaus. Nii. Ja vaatame järele on 22 miljonit 598 000. Nii et 22,6 miljonit vaatamist Instas. Mulle tavaldab. Jah, et ei ole näinud, et Eestis kellelgi teisel oleks nii palju vaatamisi. Kuigi seal ei ole minu nägu ja minu pere nägu, aga sellegi poolest väga kihtid see Robert lihtsalt seisab ja siis ta teeb nagu selline jõusaali nagu see positiot eks ole see hääl, see originaal heli on just see, mis kutsub seda vaatama ja ma olen õppinud oma videoid kokku lõikama ja muusikat õigesti valima ja selles mõttes, et ma olen kõnetan. Ja tegelikult väga palju on ka see sama sotsiaalmeedias, ma ütleks, et ma täitsa tubli saavutus. Ja siis muidugi ma olen, eks ole, see sama need elusaavutused, kus ma pooleli jäin jube kaua rääkisin sotsiaalmeediast. Ehk siis kaks raamatut harjutusi väikelastega, võimlemine väikelastega ja kogu beebi võimlemise metoodika välja töötamine, mida nüüd mul tütar Lembi edasi teeb ja omakorda veel edasi täiendab ja veel kihtimaks teeb. Ja ta on ikkagi ainulaadne ka maailmas, et on küll vette sünnitajaid, ujutajaid ja üksikuid, kes teevad seal üksikuid elemente, aga sellisel määral sellist beebi võimlemist võiks oma kogemusest öelda seda, et soovitan puhtalt sellepärast, et lapse vanemana sul tekib rohkem julgust oma siis lapse nii-öelda kehakontakti loomine ja siis see tunnetus ja usaldus ise enda siis nii-öelda kätte vastu ka justkui, et ma nagu, et tihti peale on ka see, et näiteks mõtlesin saamalil, et noh, et hoia mu beebit, istand juba, mida ma teen, aga noh, esimesel korral ja aga see ongi normaalne, see on naturaalne, see on võõras tunne, ma ei tea, mida ma teen, aga just see samane kontakti nagu töötamine, sama nagu trennis esimest korda lähed ju, sa ei tea, mida sa teed, no, ma läksin esimest korda jõusaali, öeldi küll, et tein neid arjutus, aga noh, muffi karu ei saanud, et kas kank käib nii vidi või naa vidi, et ja mis siis tegema peab, aga aja jooksul siis see, kus ma ütlen, harjumus või teadlikus, mis tekib harjutuste tegemisel, kuidas ma mingisuguse väikse lükkega suudan teha mingisuguse x-keerutuse ja siis tulemus on täiesti midagi teissugust. See on üks huvitav asja, mis ma seal jälgisin. Ja mul tuli meelde üks lause ka, mis mul enne pooleli. Sõgid 6 tundi sooja, enne kui sa läheksid Britain's Got Talent või America's Got Talenti siis saatesse esinema. Ja ma mõtlesin kodus, on asjal, et 6 tundi sooja, et juhal, see on nagu 3 trenni on ja, et kui kaua ta siis sooja nagu tegi, kas tegi tund aega sooja, see oli väike paus, tund aega sooja, see väike paus. No, täpselt niimoodi ja nüüd enne Prantsusmaad samamoodi, et muidu, ütleme, eluaeg ma olen teinud esimese tunni kodus, ütleme, tund 2-3 pärast ärkamist ja teise tunni siis vahetult enne esinemist, et kokku 2 tundi tegin soojendust. Aga vanusega see paindus läheb järjest keerulisemaks ja Ameerikas oli veel see teema, et alguses võis olla, et ma lähen lavale võibolla 7, aga lõpuks ma läksin 11 ja siis sa pididki tegema niimoodi, et ärkad üles, niimoodi natukene liigutad, teed nagu sellise hommikuvõimlemise 1 tunni,
siis jood kohvi, siis nii-öelda vahepeal veel mingi proteiinibatooni, siis jälle teed tund aega, aga ei tohi teha seda nii-öelda lõpuni välja, sest kui see on nii nagu paljude jooksmiste või asjadega, et sa lõpuks lihas saab aru, et nüüd enam ei tohi, hakkab nagu vastu järjest rohkem töötama. Yeah. Eks nii-öelda pead nagu tagasi hoidma. Ja siis, kui oled nagu peaaegu saanud ennast soojaks, siis vaat see viimane tund ja eriti viimane veerand tund, vaat siis paned noh niimoodi, et täiega, täiega, täiega. Ja vaat seal on nii lihtne, et nüüd et mingisugune lõks ära käib ja pidu läbi. Just. Ja selle vältimiseks siis ka küll ma võtsin Rene Pürklandi Hiina meditsiini valukuulike siia, noh, ütleme niimoodi, et lihast kuidagi ära petta, noh, kohv on ka tegelikult minule lihastele mõjub sellisena, et ta nagu kuidagi, noh, võtab neid pingeid vähemaks, mis on omakorda väga ohtlik. Ja. See on umbes nii nagu, noh, mina olen absoluutne karsklane, aga et jood ennast purju ja siis ei tunne valu ja siis teed, mis tahad. Võid viiendalt alla kukkuda ja tõused püsti samamoodi. Ja. Meil alati meeldib küsida lõpus ka, et mida tähendab võitmine. Ja küll erinevat inimest jaoks tähendab see erinevaid asju, aga mõtlesime küsima sinult, et mida see võitmine sinu jaoks sümboliseerib, mida ta tähendab? Ohoho. Ma isegi võibolla ei oska sellele öelda, sest kas ma nüüd olen võitnud selles mõttes, et võitlus võidu nimel alles käib. Ja võibolla siia ma ütleks selle mõtte, et kuskil filmis oli, et hauakivil oli sünniaasta ja surmaaasta ja seal vahel oli kriips. Ja kujutate nüüd ette, et kogu sinu elu iseloomustatakse selle kriipsuga. Kõige tähtsam sinu elus on see kriips. Ehk siis mitte see võit ei ole tähtis, vaid kõik sinu see teekond, see protsess ja noh, võita selline ühekordne medal kaelast, see võistlus on läbi, aga see võistlus läheb ju kogu aeg edasi, et see võit saabub siis, kui sind enam ei ole. Ja võit on siis, kui sind mäletatakse ka pärast sinu surma. Ehk siis sa saad surematuks siis, kui pärast sinu surma on nii-öelda ühelt poolt geneetika, sinu lapsed elavad sinu sedasi ja sinu teod elavad teistes inimestes edasi. Ja inimene sureb siis, kui sureb ära viimane inimene, kes siin mäletab. Päris võitav. Ja. Ja vaat siis on lõpuks see võit. Ingliskeeles impact. Ja ütleme nii, et nii nagu me siin Aleksander Suurt või mõnda teist inimest meenutasime, et siis tema on võitnud ja tema elab veel. Tema elab edasi. Iga kui inimesed mõletavad. Kunagi ütles üks hea lõpetuseks ka siia otse üks mõte, et mehe elab kolm asja, tema elu ja elab siis üle. Ingliskeeles see kõlas paremini, aga on siis, kui vist oli araabia vanasõna, ma isegi mäleta, et kui ma tahan kauem elada kui mu enda eluiga, siis saab palju lapsi. Teine oli kirjuta raamat ja kolmas oli istuta puu. Kõik elavad kauem kui mees ise. Kuigi puudega on paraku nii, et tamm püsi peal juhul 200 aastat, aga kui palju on ka Eestimaalt tammesid maha rajutud selleks, et kuhugi võõrriiki kirikut ehitada või mida iganes. Ehk siis puud paraku ei ela meist kauem. Kuigi mina näiteks istutan igal kevadel võibolla 50 kuni 70 puud erinevaid
kuskil oma maakodus, nii et ja suvel siis on vaja neid värskelt istutatud puid ka kasta, nii et, et sellega ma olen plaani kuhjaga täis. Ja kaks raamatut on ka kirjutatud ja noh, laps on ka keskmisest laps on ka viis tükki, nii et, et selles mõttes ma olen ka seda kunagi ammu noorpõlves kuulnud ja lugenud. Ja ma arvan, et sa oled seda sorti mees ka, mis ma enne mul tekis mõte, tahtsin sellest lõppu lisada, et see kopteri lugu, mis sa räägid. Ma arvan, et see on minu arvamus, et sa oled seda sorti mees, et üks kõik, mis sul öeldakse, kui see läheb mul nii-öelda plaani või jõusse, siis vahet ei ole, mis keegi sul ütleb, sa lähed teed selle ära. Ja seda ma olen veel ka tähele pannud, et et noh, minu jaoks isegi ma olen nüüd 60 aastane, aga minu mõelest noh, 70, noh, see 80-selt, et mul on veel nii palju eesmärke, nii palju tegemisi, et, et selles mõttes, kui mõni tahab täna ja praegu, ehk siis, noh, ma võin siiralt oodata see, kus 7 aastat või 12 aastat veel rahulikult, et, et küll ta tuleb ja noh, nii nagu üks noorpõlve unistus sai siin peaaegu täidetud, kui ma hammastega rippudes algselt oli mul see idee, et mul peaks olema endal ka jalad kaela taga. Aga noh, Instagramis võite vaadata, et, et siis kummagi käe otsas oli tütarlaps, kes panid ka jalad kaela taha. Ja siis ma riputasin nii-öelda oma hammastega kolme inimest, mind ennast ja kahte tüdrukut. Minul olid jalad lootusistes ja tüdrukutel siis kokku nad olid siis 45 kilo, 7-aastased 20 ja 25 kilo. Aga et vaata kui kiht oleks, kui mul oleks veel endal ka jalas ka jaladaga ja siis, siis niimoodi lae alla tõmmata. Et, et, et selles mõttes mingisugused unistused või, või hullud ideed, noh, neid nii-öelda hulle või lolle või kreisisid ideid mul jagub igas vallas. Ja läheb 10 või 30 aastat mööda ja ühel hetkel on, aha, nüüd on paras aeg see ära teha. Ma olen väga tänulik, et sa tulid siia saatesse, jagasid oma lugu, oma tegemisi. Kuulajatele ja vaatajatele ka, kui sind kõnetas, pane like, subscribe, kirjuta ka kommentaaridesse oma mõtteid, soovi häid kordaminekuid ka ja kindlasti pange like ja follow Vello Vaherile Instagramis ja kus Facebookis, kus sa veel tegutsed on ju. Proovige ära beebi siis võimlemine. Ja ma ei tea, tahad sa veel midagi lisada? Liikuge, ma arvan. Yeah. Ma arvan, see on ka üks asja, mis kasvate liikuge. Ja kui vähegi saate, siis olge absoluutsed karsklased. Just. Aga aitäh. Mina tänan kuulemast ka.